Oh, wash me in his precious blood, my Jesus Christ, the Lamb of God. Hallelujah, loupina le choi-atna Pathen. Ama ahi jeh in ama ichoi-at u ithangvah uve. Choi-at dinga le thangvah dinga lompa Pathen chunga kipa thu iphong uve. Thungai ho jouse chunga na lhagao vun hin na tahsa u, na lungput u venbit in um jo tan. Hallelujah. Amen. Tuni lha a phatna dinpi dingin, thupi iti diu ham, sei ding tilouvin pansahna inei diu chu chutkhon iti diu ham. Eiho pao a, koi hile Christa toh hingkhom chu thil thah soh ahitai. Koi hile Christa toh hingkhom chu thil thah soh ahitai. Thot nina Korin bung 2. Oh, hello. Thot nina Korin bung 5 kati, ingaithem nang. 16 ma pan jeng kate. Hiche jeh chun tukal a lha koima tahsa dol in kahe tapouve. Christa jong tahsa dol in kahetnau um jongle tukal in vang chutin he tapouvinge. Hijeh chun koi hile Christa toh hingkhom chu thilsem thah soh ahitan, abul a kisem masa chengse kitolmang ahitai. Ven thil thah asoh tai. Hiti ijakai hi Christa jal a keiho le ama kihouchamna boldoh a, chule hiche kihouchamna dinga lhachakin eibolsah uva Pathen a hung kon jeng ahi. Ijeh inem itile Pathen in Christa toh Christa hinkho sunga chu vannoi le ama kihoutohna asem a, asuhkhelna chengseu asimpeh da a, chule hiche kihouchamna thu chu keiho sunga eikhumpeh u ahi. Athu Pathen isimdoh thuneipa Pa Pathen vangphatthei eiboh peh u hen. Chule hiche lai hi amasatah in Pa Pathen a kalhandoh masa e. Kapa vana mi, nalungset vangboh malsom loupi nangman neichan in, kalhagao u kaina katahsa u, kalungput in nangman neivenbit peh uva, damna hisel nangman neipeh uva, kei ahin thupha, hiche ngailha jouse, insung mite chunga jong, a insung u, ama mimal hinkho a, lam chom chom a hahsatna ho mun a, jihna thupi, kipana thupha, thupha lhangsapna huhhingna chamkimna thu ngailha ho chunga jong, namalsomna vangbohna thah, damna hiselna, insung nom lhagao vangbohna, lunggim lungdong ho, hinkho a kingailha ho chunga, namalsomna vangbohna thah thah, navangboh jinga, naloupina natahlah e ti kahen jong kakipana min kathangvah e. Tuni lha phat in jong kapa, koi hile Christa toh hingkhom chu thilsem thah soh ahitai ti thupi hi kasei ding hilou joh in, hiche hi nathu thutah thu hi nalhacha kamkhoipeh a leibul a hung pang dingin, kalhagao kahin katahsa u, thungailha te chunga naphatthei navangbohna, malsomna thah thah nangma eimalsom peh. Phat ho nakhut a hin lhan dan thokit ka Pakai Jesu min in katao u ahile. Amen. Koi hile Christa toh hingkhom chu thil thah soh ahitai ti hi Pathen in Adam ama limlo banga asem khat, pan asem khat na um in. Hiche chu Eden a melmapa jal in lhuhna ana um in, hiche a chun, hiche chu hinkho chu lhagao, hinna tahsa, ana thi tah jeh chun. Hiche a kon hin, hiche alui chang, hiche va ti pa chu, hi abul ati pa hi, ipen nau abul Christa ahilou. Adam Pathen chapa kiti chu, hiche a kona, mihem sunga hu alha khum a, mihem mihing asoh tai kiti pa chu. Melmapa Satan in ahin lhep lha a, bumna a kona, ahin jo a kona chu alhagao ahin atahsa. Hiche thi ahitai ti pa chu. Hiche chu thubu ahi, alhachate mangin hiche chu seijin, hiche hi ngailha jing dinmun. Le, chuchu Christa toh, koi hile te Christa toh hi hingkhom ati chu, hoilai a hingkhom, hoilai a thikhom tina pa hi. Alui chengse chu hoilai a amang a ham, penbul Adam a chun, Satan jal in lhagao hin atahsa hi ana thi ta jongle, Pathen aven alungset beh, eingailutna behseh jal uva chun, aneisun chapa eihin pe kit u. Adam chu ahung ding pa lim a Christa chu um a ana ti pa chu. Chulai chun aneisun chapa chu ahin pe kit in. Koiman hiche laiya lhagao thi tahsa thi, hinna thi tah kisei pa chu, ama phatna, ama chihna, ama hetna a, hichu chu hinna tonsot hinna chu anei thei lou pa. Pathen in aneisun chapa ahin pe kit uva. Hiche a chu ama a kona, Satan a chun, Satan melmapa jal chun thina hi ina kilamdoh ta jong lou. Adam nina Christa Jesu a chu Pa Pathen in, chu hinkho hi, chalam thu golo cha a chu, Pa Pathen a chun thina a chu, anan um ta jong le, Chapa Pathen a kona chu, chuchu hinkho thah iti ham. Chalam thu golo cha hinkho thah atina pa. Hiche laiya hi, hinkhom thei, hinkho thah hin theina diuva, aneisun chapa eipeh uva. Hiche a kona hi. Chuchu hinkho thah ti pa chu, mihem lam a thi lang hi hinkho thah hilou jo in, Pathen lam lungsung a thi te, mi Pathen chate a thi lai tah pa hi. Chu hi hinna pe dinga chu aneisun chapa ahin pe pa chu Calvary Cross a khetbeh in aum in cha a kon chun. Chuchu khel akiti chu. Khel tina pa chu. Ka khel in Jesu ana thi, kei huhhing nan ti. Khel a ya le athi chu athi lai tah. Calvary Cross langa chun akikhetbeh pa chu, Pathen lama chun, tu ding a na ngailha, nang nahin sopi, nang nahi in chule kei kahi in. Pathen lama chu Christa chu, Pathen chapa chu kikhetbeh hilouvin Pathen lung langa chu nang le kei joh hi khetbeh e ti chu. Ka pa ibola nei dalha ham ti chu Eden sapsetna melmapa lhepna, pa thu ngai talou joh a, pa melmapa joh Satan thu angaina pa, Eden a theiga nepa o a chu vana Pa Pathen in ana jahna pa a chu, na maikha ti chu, na maikha, bol hih in kati chu na bol ham tina pa ahi, van lama hi, van lama Pa Pathen in, Christa, ka pa ibola nei dalha ham atina lai pa hi, Pathen lungsunga, Pathen na khanga hi, chonsetna neilou pa chu hilou joh in, mi chonse te sunga kichil chonset, nang le kei chonset popa, Christa sunga, hiche lai Eden a theiga nepa, theiga nete chu o a hi vana asanpeh a. Hichu chu Pathen, Pa Pathen a dinga thina chan gei cha chan gei hi athoh a, hiche dinmun a cross chunga akichai tai ati a, mu hung thim a, hilanga hi, mu ahung thim ti pa hi, ichonset nau pa, Adam a kona Mose kikah chonset pa hi, Pathen lung le Pathen mit a mu theilou hinkho, thim hin, thim hin, muthim Pathen lunga chon michonse, thulhun lui a michonpha ho lah a khatcha amu lou chu. Hiche thokitna ahi, i Pakai thina ahi. Hiche muthim tah kisei lai pa hi Pathen lunga michonse te, chonse, michonse te chu athi tai tina pa ahi. Chonsetna neilou, chonsetna neilou Christa a hinkho thah a ihin theina diuva ana bolpeh lai tah pa chu michonse te cha chu thina hi aphon a. Chu a kona hi ala, kilalha kitna lhana kivui a. Alhagao iti, kalhagao nang khut a kalhan e atina pa chu. Chu ama sunga eiho i um uva. Hiche chonset a po ama thina chun alhagao pa koma alhan doh a. Hiche ahi. Alhan doh, ama tahsa a chu kiladoh a, kivui a ni thum le jan, ni thum jan thum ti chu Trinity a, hiche hinkho hi ama hi. Pa Pathen in ama chonsetna neilou pa, kei le nang chonset pu pa joh chu, hiche chu akaithou a, akaithou a. Jesu Christa chu, Jesu Christa chu, ama chu chonsetna neilou pa chu, hiche chu thim achan a, akaithouna a. Khel ahile, chu i khel uva, ama chu thi ahi a chu, Pathen lunga chu nang, chapa thi hilouva nang thi tina pa, michonse thina, chulai a kona hi, Adam a kona Mose kikah Pathen Pa kom lut thei talou, cha hi theina um talou. Eden a nodoh tasa te chu, hichu Pathen lama thi, hinga ahin chu Satan lama hing te, chilhah chu cross a chunga athalhah a, hiche a ni thum ni a Pa Pathen in thim achan chu Chapa Christa Jesu chu. Hilai tah a pa hi Pathen chaten, Pathen in, hiche a Chapa Christa Jesu a eikheldoh nau pa hinkho chu. Hichu chu akaithou ti pa chu, michonse pa chu thou hilouvin, chonsetna neilou, i khel pau, chonsetna thi chilpi pa chu ni thum ni a, tonsotna, geldoh kit talou ding joh a ama hi. Thisan so sagi ni sagi o sagi ahi, kitip a, chi chu chu, hilai a hi kitip joh a. Chutah a chonsetna neilou, i Pakai Jesu Christa in, michonse te hinkho thah, chalam thu, i hi theina diuva chu, khel a, pa ahi a chu, akheldoh a, i kheldoh pau chu akaithou a. Akaithou ahile, akheldoh, eiho kaithouna ahi. Akaithouna ahi a. Jesu achanga thou hilou joh in, akheldoh ho toh kaithou tha a um a. Michonse, nang le kei kaithou tina hilou chu chu. Chonsetna neilou pa chu thim achan a kaithou. Chu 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 neisun, aneisun pan aneisun atina chu. Hilai michonse te dinga hinkho thah iti nau pa chu. Christa Jesu chu akaithou a. Ni 40 a lah touva um a Pa jet langa. Eden a chu nodoh in ana um ta jong lou. Chapa Adam mi masa, chuchu hinkho, Adam nina Christa Jesu a hi thisan in Pa lungkot eihonpeh uva, Eden thah eihonpeh uva. Chulai hinkho hi, hiche thutah hi, hiche thutah tahsan mite chu, lhagao seh huhhing hilou joh in tahsa jong hi ahuhhing e tina photchetna pa chu. Hiche thutah itahsan niuva hi, nangin jong hiche thutah hi, thutah iti chu, Jesu Christa khel a atha, akithana athu, Satan thu hilou, Pathen thu. Hiche thu, thutah iti chu lhagao. Lhagao iti chu thu, thutah thu chu. Hichu itahsan diu, tahsanna eipeh pau chu, itahsan niuva hi. Chuchu ilhagao seh u ahuhhing hilou joh in tonsot hinna, ilhagao seh u thilai seh eihuhhing u chu keu chu hilouvin. Hiche a itahsan di, itahsan niuva chu, ilujang uva kona ikeng tu chan gei hi Lhagao Theng Pathen in hiche achenchil a. Chuche ahile, hilai kikah lah pa chu, Jesu Christa, Jesu Christa, a chu thilsem thah, hinkho thah kiti ahi, cha thah, nao thah, cha lamthu, goulou cha kiti pa chu, hiche tahsa, tunia hiche laiya adinsah pa hija, angailhate chang ahiuva. Chule, i Bible a isimdoh uva, lekha ana sun, lekha ana sun joh chu, chu amaho a tahsa pa chu, Christa jong chu tahsa, mihing khuhen in ana he jong leng u, ati chu. Hichu, alhagao u, huhhinga tahsa, huhhinga, hinkho huhhing chamkim keiya huhhing Christa Jesu a hi akheldoh a, hinkho thah cha lamthu hina a, ahin hinkho hi eikheldoh pi phat uva ahi. Chuchu Pathen cha ti pa chu, Adam mi masa pa chu, leiya kila pa tahsa chu hitalou joh in. Hiche tahsa, eiho tahsa, manmo, iti pau tahsa pa hi, hiche chu itahsan nauva Lhagao Theng, ilhagao, eipeh tonsot keu chu hilou va, ilhagao, chu Jesu Christa, alhagao seh eipeh louvin tahsa a. Hiche tahsa a jong eilhatdoh iti nau chu, tilai kikah la. Ilungput u iti nau pa jong chu. Christa apuma, alhagao hinna tahsa iti pau, eihon, kalhagao kahinna katahsa. Tia isei thei nau pa hi, eiho kilamdoh hilou joh in, thokitna tahsan le Pentecost nia hiche thutah thu, hiche Lhagao Theng a kona hettohsahna a kona, hiche hetna a kona hiche tahsan nauva, tahsa thithei pa jong hi Christa tahsa ahi. Lhagao Theng pat pa Pathen hin asem thah kit na. Chuchu le hinkho thah iti pau chu. Hinkho thah, lung thah, then thah, ngaitona thah, tahsa thah hiche eipeh pau hi. Alui chengse manggam ata je vevin athah. Vevin thilsem thah atai tia kisei pa hi tunia tahsa. Ilhagao seh thah louvin, itahsa u jong hi Christa tahsa ahi. Jesu Christa thina ni thum nia kaithou pa Lhagao Theng chun itahsa u pa Christa tahsa akheldoh ahile. Chuchu chu, eiho, leiya kila tahsa a, achate chu hitalou joh a. Hiche, Lhagao Theng in tahsa thithei. Jesu eipeh u tonsot hinna hi chu tahsa thithei pa ama tonsot tahsa thithei lou tahsa hinkho a eikheldoh nau hiche hi ahi. Lhagao Theng in. Hiche chu, eiho tahsa thithei pa jong hi ama tahsa ahi. Akheldoh a. Na tahsa u thithei jong pa jong chu. Jesu Christa thina lhana, kaithou pa Lhagao jal a chu. Hinga ahitai, ati pa chu. Ihin u hilouvin. Chu, suhing pa, kaithou pa, suhing pa jal a. Ilhagao keu hilouvin, itahsa u pa jong, ilungput pau jong. Christa a um hinkho pumpi a, eikheldoh nau chamkimna, hinkho ahi, eihin thah uva. Loupina pa Pathen chang hen. Hiche ahi Pathen sunglhah, Pathen insung inpi chu, inpi chu, mi masa Adam a chun, alai han, Adam a chun nodoh um ta jongle. Hin ihinkho thah u Christa Jesu a chu tunia, avel a insung lut thei kit na. Avel a hiche tahsa thah iti uvin. Leiya kila pa hitalouva. Leiya kila pa hilouvin. Chuchu Jesu Christa thina lhana kaithou pa Lhagao Theng in tahsa hi Christa tahsa hi asem thah kit na. Loupina Pathen chang hen. Hilai hi kidang mong mong loupi kasa. Chu tunia, thu ngailha jouse kapa nahi a, ka u nahi a, ka nao nahi a. Ka naonu, ka naopa nahi uva. Pidol, pudol na um diu hija. Chuchu chu. Chuche a le chulai a, Adam nina Christa a chu, thilsem thah hinkho thah chu, inei uva. Ilungput jong Christa lungput chu inei ta jeh uva. Amaho chu, hiche chu eiho chu, masanga danthu a chun ana hing utin, hinkho hi ana mang jongle. I Christian hina uva tunia kona, phatecha kahin ding ahitan, kajun le kamot chon, kahu kajon than, hui, kamitha, kaguchatna ho, kamihousetna ho, ahile kamitamna ho, Ahilou le kalunghanna ho jouse pan nga tange ti a nga thei lou chu. Hiche chu kisem chu ho nga chu. Hiche chu hinkho thah ham? Ju le sa neh nga chu hinkho thah ti chu. Hiche hinkho thah kiti chu mihem thahna pa, mihem in ahinkho akikhel a, akikhel a, achonna jouse, aphalou jouse angah ti hi, angah ti hi, ijou teng le, hichu chu akhoh cheh joh ahi, hung umdoh kit. Ijeh, ipi jeh ham? Chuma chun chonset chu ibol teng a, chonset khat ibol teng le, hiche chonset hukhumna dinga chu, malkhumna dinga chu, chonset ni chu, ti chu thilpha, chonset ni chu bol a chu chu, thilpha ni chu bol kit na hukhum ding. Thum li nga ibol a gup asi, a gup, a sagi a chu. Hichu chu ipi ti ham? Polang mit ma chu hukhum ding, malkhu ding hi hung ngai a. Hiche lai pa chu hitalou chu, atuni a chu. Danthu ahilouvin danthu pe pa chu, danthu le athupi chu cross a sunga akhetpeh a, chu akivui a, chutah a, danthu a, Pathen danthu, Pa thu ngai thei talou, Pa thu jop thei talou, Eden sapsetna lim tasate lung chu, Christa a um lungput, hinkho thah, tahsa thah, lhagao thah, lung thah, thin thah, ngaitona thah hi ahung inei na phat uva hi. Chulai a masanga ibol ji pau phat ding iti pau a, hiche chu akhoh cheh, akhoh cheh, atamjo ibol pau joh chu. Hiche chu ngah ding iti le, akhoh cheh joh kibol a, kinga thei lou. Ingah uva ahile chulai, ingah chomkhat ingah kit jongle, mi chung, mi hi kive kit na. Kihoi thosahna le kiletsahna kinei a. Houin kaina lama chu nasatah a pan ilah kit jongle akailou ho kimusit kit na. Ju jong chu idon kit na, ingah kit na jongle, ju don ho chu kimusit kit ding ti mi chunga chu kium intin. Achaina teng chule, chulai dinmun chu akipatna, ba-o alen na, nachang ko na ti ham, ko ka ti ham te son. Hilai muna ana um pa chu. Hichu chu mihem na kisem thahna, lolhin louna, setto kichatto na pa joh chu. Christa in cross a chu chu apoh a chu chu akhetpeh a. Chu thokitna ama hinna eipeh phat uva chu, chise thei a kona chise thei lou a. Hallelujah. Hinkho hi eihin nau. Chi dinmun. Chuche le tuni ahi. Christa tahsa, Christa lungput. Koi hile noti nu toh toh tipumkhat pa chu, amanu chu toh tipumkhat ahitai ati. Chuche le, chuchu tipumkhat, noti nu tipumkhat chu amanu chu tipumkhat ahi ding ahile. Noti sang noti eiho. Jesu Christa in alhagao tonsot hin eipeh uva, atahsa hin pa. Lungput ise, ama um lungput hinna che eipeh uva ahi, ahile. Hichu eikitimatpi, eikitimatpi uva. Ahi chu hi eihon hiche thutah hi, jou pang lou Satan thu hilou. Hichu mu thei jong deh lou. Chuchu, min a mu kha lou, na a ja kha lou, mihing lungthim a lut kha lou. Atahsan te le gam khe gam, hiche thutah thu chun. Hiche thutah hi tina hi, lhagao te. Akona hiche thutah iti lhagao, hiche hetchet ni, amen tina hinkho gam hi inei uva kona hi. Thilsem thah, lung thah, thin thah, hinkho a i um phat uva hi. Hiche masanga danthu a chu hitalou jo in, danthu a hing hitalouvin, danthu chu lhagao lam danthu, hinna dinga hilouvin, van lutna ding hilouvin, eihon cha chu Rongbung gena lhacha Paul asei ma bang, hi chu hin dol khoh ta hi ni va cha hi, hinkho a hi hin uva. Chuchu hile, Adam guipa chu Christa khetbeh a vui manga um phat na chu, Christa Jesu ma a kina chu, eikheldoh pau, eikheldoh pau Christa a chu. Akheldoh, khel a chu, akaithou kit na, them achan kit na, ahile akheldoh ho kaithouna chu, Christa Jesu a chu akaithou ahile. Chuchu mi chonse chulai hi sei, hilai thusei tamtah koi seikhel ka um kaholna hilou joh in. Hilai tah pa hi Rom bung 6na chungchang pa hi. Hiche mi chonse thina hi, mi chonse kikhetbehna kivui pa hi, mi chonse hi athina ithiu le athona ithou ti pa khu. Athina ithi, eiho chonse chu athi chilpi ahi chun. Mithi chu hiche laiya, van lut theilou ding chonse chu. Hilai aman athi chil chu Pathen thisan sosagi chun Pathen lung asuh oi tah jeh joh a chu. Mi chonse chu geldoh kit talou chonse pa hi, geldoh kit talou joh hi ama hin, ama hi kitip kit a. Chutah a chu chonsetna neilou pa, hiche chu ikhel pau chu. Eikheldoh pau chu, chuchu akaithouva, thim achan a akaithou, Lhagao Theng in akaithouva chu, a Pathen hina kisep khan a loupi tah a Pathen in kisep khan a, ama chu i Pakai Jesu Christa ahitai tia Paul in Rom bung 1 chang 4na chungchang aseina ahitai, akikaithou pa khu, Adam a kona Mose kikah chu, atha chonset chu, mi chonse chu kaithou talou joh, chonset chu kaithou talou joh, chonsetna neilou pa, ikhel uva thi pa chu akaithouva. Chuchu akaithou, akheldoh pa, eiho hinkho thah a chu. Ihinkho thah diuva chu ama chu aneisun chapa pi chu akaithouva. Chutah a kona chu hinkho thah iti pau chu. Hichu chu pa, hichu hi Pathen lam hi ja, God side langa hinkho thah ahi ja. Ama vang hiche hi, mihem atahsan chu koi hila atahsan chan ahi, hiche hi thutah atahsan masanga chu, man side mihing langa hinkho thah hi aum theilou lai pa chu. Pathen lama chun, ineisun, aneisun, pan ape, ikhel uva, hichu chu ihinkho thah u chu Pathen lam chu ahi a. Ama vang, ken jong chulai hi kana hetthem a, sopi nang jong nana het lou maithei. Chuchu nana het na, ahinla, chulai kikah lah pa hi, hiche thutah, hiche lhagao seh a huhhing lou jeh a chu. Hilai a, i Pakai Jesu Christa in, vana Pa jeh langa atou, masanga asei chu, keima in, Pa koma kache ding tia ana sei pa chu, nikhat teng le, kithopi lhagao kahin pe diu ahi tina pa chu. Hichu chu ni 50 ni a, ahin pe pa chun. Chuchu chu ipi ham chu chu. Chu Lhagao Theng kiti chu Pa le Chapa le Lhagao Theng ti, Pa kiti pa chu Pathen hi theng hija. Chapa kiti chu Pathen theng hija. Lhagao Theng kiti chu Pathen theng hija. Pa in natoh nei Chapa Pathen chu panga. Chapa natoh laiya Lhagao Theng Pathen apanna chu ni thum ni a Mary oi, nao a kijilsah jong chu Lhagao Theng Pathen chu hija. Jesu Christa ni thum ni a kaithou pa jong chu Lhagao Theng chu hija. Chuja kaithouna hinkho thah. Eipeu tonsot na hinkho thah. Chule ama, Lhagao, hiche thutah itahsan niuva. Tahsa a, tahsa pa jong hi chonset, melmapa Satan in asuhkhah theilou na dinga. I lhagao a Pathen lhagao chenchilna anei a. Tahsa thithei pa jong mithi kaithou thei pa. Christa Jesu hi Pathen lhagao Pathen chun tahsa thithei pa lhagao ahi. Ahin Christa tahsa hi asem tha. Adam pa chu, Adam a mi, abul etina pau chu. Athah, Christa athah hin aluisah a, atehsetsah etina pau chu lai dinmun a. Hia hi kan kote ho chu, hinkho danglam hinkho khat hi kinei ta a. Chuchu eiho hin, ilung u thah, ithin u ithahsah uva, ichonna u ikhel uva, ju ne hon ju angol uva, jouse hon jouse, mi jong hon ajonna, mi that hon mi that ho, mi thana pa hi, ahin ngah a kona hinkho thah hilou jo in. Chuchu, loi khat la chu, ju don lou lou hi, ju don mi khat chu, ju don chu ahin ngah ahile chun. Ama chun chuchu hinkho thah ham ati a. Chuchu chu, hichu chu hinkho thah, lhagao hinkho thah lam chun. Hichu chu, akoudoh theilou, hinkho chu. Chuche dinmun chu ahile, ju don lou lou, hinkho thah a, peng thah a ding ahile chun vannoiya Jesu Christa thisan ngai, thisan pang louva jong chu, thilsem thah, hinkho thah, lhung thah, thin thah khat, ngaitona thah chu aum thei e tina chu hijeh. Aum chu aum thei e tile, huhhingna keng, Pathen Chapa keng toh chutpha, Lhagao Theng tai toh, Pathen thisan lonna daithang mi chu ahi ti chu hilai chu Hebrai a lekha chu chu. Hichu chu hilou joh in, iphat lou behseh jeh jeh uva hi, aneisun chapa, chonsetna hepha lou pa, chonsetna hekha lou pa, neilou pa chu ama chamtah a laltouna ahin dalha. Amatah in chuchu anom lou dan le hung kison lha hilou joh in, alaltouna chu ama chamtah a nang le kei hinkho thah tonsot hinkem lou hinna anei ding a. Ahi chu chu la, hiche lai chu hitia hi kasei jeh a, tahsa hatmo jeh a, hetthei jeng dinga, kei tabang mimol, chapang lhagao lama chapang hinkho a ding hettheina dinga, alhagao a kalhagao, ahinna a kahinna, tahsa a tahsa, ta kasei pa hi, hiche lai chu chu. Ipi jeh ham chu chu khel ahi a. Chu chu thokitna ni thumna kaithou ati ding ahile, eikheldoh pa chu Pathen lama dinga michonse te hi chu akaithou hitalou chu. Chonsetna neilou pa. Adam a kona Mose kikah michonse te, michonse chu agaosap chate chu. Hiche laiya chu, hinkho thah, a Christa joh chu ihinkho thah diuva eikaithoupi uva. Hiche chu chu. Pa jeh lang Christa hung sunga eitousah uva. Chulai hinkho thah alopi dan. Chukeu chu ilouva, tahsa hiche hi, itahsan u anga a, huhhingna hiche thutah tahsanna eipeh u. Itahsan niuva, hin kan vel sei kit pa chu. Chulai chu, kivel ko lai chu, kasei chet nom jeh chu chu. Itahsa u thithei pa, kiti pa jong chu. Chu thithei lou tahsa, Christa tahsa akheldoh pa chu. Akheldoh pa, tahsa thithei pa jong chu, chunga chu, Lhagao Theng acheng chil pa hin, Lhagao a hin cha, Christa a hinkho thah a, thilsem thah a, chu chu eisem. Chu chu ahile, chulai a tunia michonse chu Pathen mitmu a, michonse hi amu thei talou. Eden a thulhun lui a, michonpha ahol a, amu lou pa chu. Tuni a thokitna hinna Lhagao Theng, Pentecost ni, ini Lhagao ihin pe nu, ihin pe jou va. Pathen lung le Pathen mit a hi, michonse hi mu thei talou. Ipi jeh ham? Akheldoh, eikheldoh pau chu, akheldoh pa ahi, ahin ta, hallelujah. Hiche hinkho a, chese thei a kona chese thei lou, Christa Jesu a chu, eikheldoh phat uva, chulai kikah lah ahi. Hiche mi chu, chu Lhagao Theng, chu chu ding ahile, tuni a. Hilai a Seithang kiti pa hi, kanu kapa oi a, kapen tahsa pa hitalou joh in, mithi kaithou thei, ni thum, ni li jan li a, ni li jan li a ui vut vut ta ding hi a tulai phat ni ga bol jong le. Hilai kaithou pa Lhagao, kasunga cheng pa, nasunga cheng pa chun tahsa thithei pa jong chu, Christa tahsa hi, leiya pan ala a, Chapa Pathen in, hiche chu, hiche tahsa, manmo pa kiti pa hi chu, thithei pa tahsa pa hi, ama tahsa, Christa tahsa hi, asem thah kit na, damsung hi, hiche hi, setna twipi ipal lai jing uva hi, hiche itahsa tauva hi, Pathen choi-atna ding, mun chu hita chulai. Mun chu, melma Satan in mun hi chang hitalou joh in. Eihuhhing pau, i Pakai Jesu Christa chu, ama hi, itahsa u le ilhagao a ama hi, chenchil pha anei a. Hiche chu, Pathen gam, Lhagao Theng chen, Lhagao Theng Pathen, Lhagao Theng chenchilna, ahouin theng, atina pa chu. Hiche houin theng sumang a chun, sumang a chu ama kisumang ding tah kiseina lai pa hinkho hi ineina pau hi sopite ahi. Kasei bang theilou le kasei mang theilou chu hinkho um pa hi. Tia kona chu hiche mithi, thi a thokit chate kiti chu. Hiche chu danthu a kaihoi hitalou joh. thilpha abol ding, thilse abol talou ding, ti la gamhil talou joh in. I lhagao a Pathen lhagao chengchil pan tahsa thithei pa jong lhagao a Christa tahsa a asem thah kitna pa hinkho hi. Lungput jong Christa a um lungput hin put, aput ta. Hiche ngaidam theilou ham tina pa inei lai uva chu ngaidam theina le ija Christa a um lungput hinkho hi inei ta jeh uva chu. Hiche hi kaihoi pa lhagao, Lhagao Theng kaihoi jal a hi, nitin hi semthah jing, na semthah jing, na mithah hinkho ahi, hiche hinkho hi ikai u. Hia kei jong Pathen loupina ding, kei jong Christa jal a eihatsah pa, lhacha Paul thusei le, chulai a, nitin hinkho pa hi, kachon phat cheh cheh, kachon phat cheh cheh gam hilouvin, kachonset hi kangah pa, kangah tam a hilou joh in, eipui pa hin, eipui pa lhagao, alhagao joh in, kalhagao a thu asei a, kalhagao in ama hi avahchoi a, athangvah a, chulai dinmun hinkho um pa. Noti noti pumkhat pa chu ama toh pumkhat ahi a. Hiche kalhagao a Pathen lhagao achen, mi achenchil pa. Hiche hi noti sang noti pa. Alhagao a, kalhagao a Pathen lhagao in achenchil a. Tahsa thithei pa jong ama, hiche hi lhagao a hi ahinsah pa, Christa tahsa akheldoh ahile. Hiche chu, hiche lai a chu, anoti pa, anoti nu ti pa gam, achonse ti pa mun chu, Pathen mitmu a hi aum talou, Pathen lung a hi, michonse hi muthei talou joh in. Hiche thutah thu hi, hiche Pathen chaten, Christa a Christian ten, chulai dinmun hi, Lhagao Theng chothouna, Lhagao Theng hettohsahna jal a. Hiche hi jou ahipoi, jou panglou ahi ati pa hi. Ihet chet uva, imu chet uva, i amen theinau chu ahi e, kanom nai ti khat hi. Kanom nai ti khat hi inei uva, chulai a kona, hiche hinkho. Christa a thilsem thah, hinkho thah, hinkho a eihing thah pau a. Thunoi a hi, nitin hiche pui a damsung setna twipi palai jing uva hin. Nitin gentheina um henlang hahsatna um jongle. Ama athoh banga chu ithoh khompi uva. Ama aminsetna mun chu iminset khompi uva. Ti khai le, Jerusalem kulpi kulpam lama i Pakai Christa athohna chun gathoh ho taute. Tina lam, Christa thohna lampi pa hi, hiche lhagao hin eipui uva. Ipi bol a ti. Hiche huhhing chan hi vanlutna ding pa chu hilouvin. I umnau vannoi leiset hi, kholjinna gam i cham sung uva hi. Melma nei ihi uva. Eihon melma inei pau ve lou, melma nei ihi jeh uva chu. Nitin i hinkho hi. Cross chemjam Lhagao Theng a kithopina jal a. Hiche, nitin hinkho hi, i hinkho lui, masanga na hinkho dul a, lungput pa hinkho chu, Christa a lungput hi, anei ta. Nitin semthah jing na, semthah jing na, mithah chu, eivonpeh ta jeh uva. Tuni a hiche hitia um ding ahi ti pa chu, dan thua hitalou, hitalou joh in. Eihing pau, lhagao joh a chu kaihoina. Danthu hi lhagao lam danthu. Hinna dinga danthu, mihing te danthu ahitai a chu. Chuchu Christa chun apa lung ajop thei banga chu. Christa a thilsem thah, Adam guipa chu khetbeh a um a tuni a ahingpa hi, ahingpa hi. Christa Pathen chapa. Christa a chapa a, chu hi, hinkho thah hi asem thah kit pa, i lungput hi Christa lungput inei uva. Hilai leiset a ilen sung uva hi, lhagao mangthah te, mangthah te pa in langa pui ding ahi. I kikounau hinkho hi, tuni hi phat chomcha dinmun chu hinkho hi, inei nau pa hinkho hi. Chonse, mi chonse jong sot talou ding, mi chonpha jong sot talou ding. Lenggam natong jong sot talou ding. Hia hi, insung mite ho. In phat in eisum mun hin khai le. Lenggam keh jaona dingin, nam ahin khai le. Nungah ahiuvin, gollhang ahiuvin, minu mipa ahiuvin, chulai dinmun hin. Katep nom behseh chu. Tun na masang uva, lhagao thudol thu a bou va, kadin ahi bouvin. Pakai ang Christa jal a, Paul in asei banga, Christa jong chu mihing khuan in ana he jong leng ati. Pathen jong hi vannoi in, Pathen hetna limsem thu hetna, kei jong limsem thu ho kahi a, Hindu kahi a, Hindu lah a mi thoipa, kapa a kona thu kakilah kit a, kapa dammo jong, kapa thempu pa cha ka thempu hin thoi chu kahi a. Amavang tunia thempu Christa, thempu chungnung Christa, pa jeh langa toupan kum hijat hi, ka lhagao ka tahsa kahin eina venbit peh a. Tunia hiche tabang huhhingna loupi kidang tah hi eimu a, hiche hi eihetsah a. Amen. Hiche chonsetna neilou, mi chonset, chonset a khatvei cha bol khalou, Christa Jesu a eikheldoh a. Ipi jeh ham ti hin, hiche tabang noti, mi kijoh, mi phalou, mi gunda chu chonsetna neilou pa in eikitimatpi a, alhagao a ka lhagao, alhagao a tahsa ahinna eikheldoh peh a, ka gu ka chang ka phe ka vo hi ka lhinchan geiya, hiche hi chu, hiche hin eikheldoh peh a, Pathen mitmu a tunia chonsetna neilou a eikikoi pau hi, kavet teng le sopite ho, chihna le thepna thu kasei lou, neihet uva va chu. Kamu le kahet kajah hi. Sopite, chilai thu hi kasei bou a. Hiche hinkho a thu kisei, hinkho a hi thu kisei bou chu hinkho hita. Kachotna le kamu le kahetna gam tina gam, chi tilou hi. Lhagao lam thudol thu hi seipha, lho a jong seitha le, hetna jong, chihna jong seitho le, thepna a jong hithei lou. Hiche lai dinmun chungchang pa thudol, nelna lawyer khat gasimdoh a jeng a jong hiche hi, Pathen thu hi hetna umlou. Pathen thu hi tamtah umlou hin. Aneisun chapa hi Pathen thu ahi a, ama thu hetna pa hi Lhagao Theng, Pathen jal a kihedoh thei a. Ama chu chapa Jesu Christa chu itobang ham ama lungput chu. Ama lungput chu iti aput ham ti hi. Tunia ama tobanga Lhagao Theng in eisem pau hin, eisem thah kit pau hin, ilung u jong hi Christa a um lungput iputsah uva, eiputsah phat uva hi. O, mite koi hi, ama eisanga mi hi ahatmo a kimu talou hin, eisanga mi chonse hi kimu thei talou jo in. Hiche hinkho pa hi, nitin hinkho a hi semthah jingna, mi thah hinkho thah, hinkho thah, tia. Masang ichonna le inun khan, hilam pa chu, athi abei chu hitalou jo in, danglam hinkho inei pau. Christa jal a hi, Pathen lhagao kaihoina jal a hi, nitin, ilhagao a Pathen lhagao thu asei a, ilhagao vin, hiche tonsot hin eipi, i Pakai bou hi, thu hi kingai a. Hiche semthah jingna mi thah a cha hiche hinkho a hinkho. Hiche hi alui changse amang gam ta ve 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 na thah ti hinkho thah. Hitobang thil loupi chan loupi eipeh na ho hinkho hi. Tunia hi ipi ham sopite, chulai. Tua kona chu, hiche thilsem thah Christa Jesu a chapa, thisan cha, goulou cha a, chapa eisem thah kit pau, eisem thah jal uva hi. Tunia hi ipi ibol diu. Hiti ding hitauve, khuti ding hiti pa chu hilouvin, puihoi pa le kaihoi pa jal a hi nitin hinkho hi chi. Ipi ham chulai dinmun hinkho hi, tua ni loupi inga nau hi. Sopite, ni loupi inga nau pa hi. Ngah jing leng Emmanuel ti hinkho hi, ka kam a kasei chim thei lou che pa hi. Hiche kinepna hi. Chule, lhagao a, hinkho a, lhagao penthahna, jidih hin nei mi pou chun, chunglam ngaina, chunglam ngaina pa ngaina. Achu van ngaina hi anei ngal a. Chule, ni loupi hung lhun kit ding. Agam ahilou jeh chu, agam, gam theng gam, chi chu hinkho chu hin, avel a lo theina hilouvin, igam u, van chunga kona igam hin chu hung kipan hi jeh chu, van in jon hi, lhungkal hi kingal a. Chulai ding chun, ikeng uva lhun thei louvin, itheina vang lhun thei hilouvin, puihoi pa, kaihoi pa jal a hi, chi ding, ihung pui diu ahi jeh a hi, sopite ho chulai hi, kingal a la hinkho i um nau hin, isot talou diu hin, phat chomcha, Jan sot jo che tai, khovah lha pai ding, hinkho chungchang thudol thu ahin. Khaile, Jesu in, i Pakaipa ve naosonat ati a, naosonat atina pa hi, nu khat in kaden, kakong, katai, katai, kaden, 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 ati hi. Ipi jeh ham ati hi, asunga naocha anei vah ding, nao lam hung kisem ahitai. Hijeh a chu, hiche lai dinmun hi, i Pakai Jesu Christa in naosonatna aga tekah pa hi, themkha thei ahitai. Pathen loupina jal a kasei ahin, mimol tah lhagao lama jong chapang cha kahi e, ka Christian na jong hi jan lha ham, tuin kah ham khat na bou chu Christian bou kahi e, lhagao lam thudol thu a jeng a jong hi, eijouva penna thah, penthahna hinkho a chu kahi bou ve. Ahinla lai a hi tuni a kasei doh nom chu, tuni in itobang phat a naosonat thoh ti pa hi, Jesu Christa in aman eiseipeh u hi. Kicheh tah le i Pakai eina seipeh a, lhachate mangcha ana sei hi, i Bible pao hi, i phetna, o hilai agei tauve, hilai agei tauve, tui asoh e tile hilai, o, ipi ti ham, ling akihon e chulai, nat chu ja nahung pung e, chulai hung tin, o, Pakai hilai, phatai, phatai, them thei cheh ahi, them thei cheh a, phone i choi uva, hoilai, hoilai ham, dinmun a, i meh nom nalai pa, i khoi lele tabang uva hi. Hiche Bible a um pa, ni loupi hung lhung ding kiti pa, i ngah jing nau hiche Bible a hi. Kicheh tah hi, haimo ding um talou. Hiche hi, lhoa chihna le thepna hilouvin, lhagao, i lhagao jo uvin. A lhagao jo a eihetsah u hi. Tahsa a hilouvin, nakhang a hilouvin, i lhagao jo uva hi, ahi, thu asei pa hi. Jesun chulai a seina, chulai seisah pa, aseisah pa, lhachate ho hi. Akom a aseisah pa chu, nang sunga um a, kei sunga hi aum phat na. Ni loupi hi iti hung ding hitam. Iti hi ding hitam ti pa hi, naosonat ti pa hiche. Naodom hon ven chulai, kate, kate, kihahsel tang, kihahsel tang, chu, chu, hiti ne, ti ne, te ta. Chuin kho sei pa u, eingaithem uvin, nute hon eingaithem uvin lang. Chulang nao nei lang kan phang sei hilouvin. I Pakai Jesu kamsung suh hi, phabehseh kasah chu, haimo lou ding, mimol, chih ngailou, thep ngailou, Pakai hung na ding ahi. Ahao jong ngailou chulai kikah hi. Lhagao a houte, lhagao a apui mite hon hi haimo imacha aumpoi. Kati dan chu tarik hi jan ahi ti pa a chu sei hilou joh in. Chuchu sei dinga, asei pa hi chulai mun hi, hilai i phatauve, hilai i phatauve tina pa hi. Hilai hi kasei doh nom pen chu. Ipi ham lhagao a hinkho thah, chalam thu goulou cha, chathah naothah Christa Jesu a semthah, chathah a, asemthah na Lhagao Theng eisemthah nauva hi. Ikinepna pen pau chu chu chu. Mitheng che masate hon, chulai hi ana mu chet phat uva hi, Pakai hung kal hi. Pakai hung kal hung pui hi, ana nga, chu anga lal uva. Lhun kal hi nga lal kit uva. Chule lhun kal i nga lal nau chulai dinmun chu ipi ham. Tuni a hi, ni hinkho hi, itobang dinmun um ta. Ka hung ding teng le, ka hung ding teng le, ti thilsoh ding hi, ling kihot ding, ling kihot ding ati a, tua hi kihot jing. Kilha ding, ding hilouva kihot jing. Kidouna um ding, ati ding hilouva jing. Hiche dinmun ling kihot a tui len ding nat pung ding, hiti ding, hiti ding ati chu jing, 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 jing ahi jeh chu. Hia chu, Pathen chate, Pathen chate thisan a leiya kila hitalouvin. Lhagao Theng Pathen in, Chapa Christa Jesu a eisemthah a kina, chathah naothah a eisem, goulou cha a tonsot goulou cha a eihin thah kit nau pau. Hiche ikinepna eijumso lou nau gam ahin. Sopite, chulai dinmun pa hinkho gam ahin. Vannoi thu pa ahi, boipha hitapouvin. Vannoi hin ikipa nau hepouvin. Vannoi hin ikinep nau hepouve. Hinla, Pathen chaten, chunggam miten nitin in, semthah jing na chin, ichunglang iche jing. Pa in, inpi hi ijot jing lai uva hin. Khaile, akilom lou hinkho chu. Pa, hiche Pathen chate chun, pa inpi akijot jeh a chu. Hiche kipah a chu. Vannoi leiset, i umnau leiset a, i melma Satan sapsetna gam a i umnau. Hilai a gam neipa chonpa hi akilom thei hi. Jon polut na thei lou. Lunghan polut thei jong hi deh lou. Jouse jong polut thei jong hi, hinkho chu hilou. Akilom lou hinkho chu. Ngan chu ahi jeh a chu. Nitin hinkho hi van in jon jing a. Hiche Pathen chate hi leiya kholjinna gam hinkho hi sapsetna tuni hin. Ami anam lhen Israel te chu, hiche hi akeng in lam ajot uvin, eiho vang tahsan a, kalchoi hi van in jon jing hi lai uvin, khale, nitin boina le hahsatna hin, hiche hi, eiphah u jongle, ithao nom chat ta, natna hi itahsa u itobang natna hung to ta nang. Itobang in meikah accident itobang to hana. Seiset le damna ding ijat hin to ta jongle. Pakai gam sunai, Pakai hung ding atah pa hi. Sunai ahi atahsan chate hi. Lungling launa ding aumpoi, lungling launa ding aumpoi. Tahsa a, vannoi in tahsa a, ipi ham melchihna ding ati nau pa hinkho hi. Hiche tahsa hi nang tahsa, mihing tahsa hi talou joh in. Christa tahsa a asem thah ahitai. Holy Spirit Pathen, Pa Pathen ti hi. Lhagao chu asem hilouvin. Calvary Cross a i Pakai eipeh u. A lhagao. I lhagao diu lhagao i ahinna chu, ahin chu i hinna diuva, tahsa chu i tahsa hi peh uva. Alungput chu Christa ama, alungput chu eiho lungput a eipeh uva le, thilsem thah hinkho chunga hin, lei hi vana hi kimang ahitai. Loi khat loi in koi mi itiham khat kasei, hoi, kha a kasei louvin. Hilai leiset a genthei thoh ding. Chuting van a lhut va kate van gam a nop dan chu. Ahi ti ding lam kihe la ti ding tabang chu ya. Hitia ken kasei a. Van gam a nop jing ding dan chu. Hello. Tu chi van gam a nom chom ding a kakoi talou chu. Tonsot gam chu anom chom talou ding a ka. Ahoilai ham nop chompi ding. A tonsot gam chu kanop chom ding ahile. Anopna iti chu, hiche lai a hi, tuni a hi, hehsotna gentheina kato a, seisetna demna to kato a, natna satna kanei, kato a. Ahilou le, ummun neilou hinkho a hi, janlai vacha gihmo hinkho a hi, kamanna ho jouse, kanatna ho le kasatna ho, mi kaphah jouna, gol pha jou louva, hinkho kamanna ho hin. Hilai hi kapa gam ahipoi ti khat hi. Hiche kalhagao hin, kalhagao a thusei khat hi. Hiche chu. Hiche kapa hi a, ka Pakai hi a. Hiche lai dinmun chu hinkho chu ivet teng ahile. Hiche kipaman, hiche lai lei hi tahsa. Tahsa thah hi kisempi hi. Kipaman lallukhuh sanna ding. Tahsa hi, Christa tahsa hi agam kehjaona ding, lamna ding, hallelujah na ding, amen, hallelujah tina ding pa. Hiche mi vohna, mi thana chu khondopna. Ahile lei jong hi, mi seisetna hinkho chu hi, hitalouvin Christa a um. O mi, nagao sa dam un nati le, hiche insung chu dam a. Pathen phattheiboh chang un nati chu, achang a. Na gaosap mi ti chu, na gaosap chu gaosap chang. Hijeh chun Pathen chaten mi gaosap chang hilou jo. Gaosap hilou jo in. Mi gaosap chu alou va. Hiche chun, agaosap chu agalut hilou jo in. Hiche chu Christa jal a, Christa tahsa chu thohna ani, inei tah jeh uva chu aman hi koi um a. Aman hi um a. Chulai masanga vannoi a i um lai uva, pengthah hi kamang, mang taute kati banga chun. I pengthah masang uva min eivet jongle hachang thah. Kamchang khat chu, min iti ham khat sei a. Hiti chu na thusei, hiti chu na khutin, khuti khu na hun ati a le chung thu chi khat in. Aphalou thim ding khat chu asei a le. Hilai pa chu, hiche lai pa chu, kija nom lou chu chu. Anu Christa thilsem thah, alui chang sem mang ama, thilsem thah Christa Jesu a chat thah a, eisem thah kit nauva, eihin thah kit phat uva hin. Avohna hi, avohna ho hi, athohna hi thoh khom ke, aseisetna, ademna pa hi, thohna hi kinei thah a. Hallelujah. Neilouna ngahlouna dinmun chu hinkho aum ta ahijongle, nelouva thi ahijongle, van lutna hi a chu. Pathen chate dinga chu leiset hinkho hi, lei hi van mana kimang, loupina Pathen chang. Ajeh chu huhhingna kiti pa, huhhingna iti pa man bei a eikipe hi a. Huhhingna lallukhuh man bei hi a. Michonpha jong adolo theilou, michonse jong chu achan dan pa hilou. Koi hila atahsan chan ti a chu hi, hiche hinkho um pa hi. Anei, nei khat hi chu, lungset jal a kipe. Tunia natahsan than Pathen choi a nang kiti, nagam vang hi ahile, ka inkote, chulai dinmun vang hi. Kasei nom behseh dinmun chu hinkho um pa hi. Athoh ban thohna ding, lei hi van hi manna ding. Chu hi Pakai kipana. Athoh ban, isung uva ama chenga, tahsa hi ama tahsa a Lhagao Theng in chapa, tahsa asemdoh phat na hiche hi, asunga ama um a, ama thohna hiche hi aman got hi chu, hiche hi, thohna hi aman hi chu, hiche chu. Hijeh a mangpa chu nathoh tamchan a, hahsatna gentheina natoh tan insung cha le nao itobang dinmun ji le cha kikah gamsung thuboi ham itobang chungchang ham, natna satna itobang kum ijat tobang, mipa ijat, asom na um ham sopite. Napa, najipa, najinu itobang nasom, natute nasom, napu napa iti nasom ham. Hiche jouse thohna le, hahsatna gentheina tina, tahsa lang lungput pa suhkehna ding ahi. Suhkehna dinga Lhagao Theng Pathen hi ahin manchah ti. Ihet phat uva hi. Ihet phat u hi ngamna inei uva. Ngam kiti chu. Hiche Pathen chaten leiya kholjinna gam a hi, kichatna umlou joh in. Vana thina um talou. Leiya thina bou van hi. Vana hi lhamangna thina um talou. Pathen anga koi eitahsan chun Jesun. Eitahsan chun thi jongle hing ding ahitai. Thina a kona hinna galkai ahitai ati a. Hiya i kan kote chulai dinmun tahsa ta. Ama hin, hiche hi nang, nanga, kei jong keiya kahisah chu, hilou hel ta. Alui chang sem mang gam atai, Adam a pa chu, Calvary Cross a akhetbeh a, tahsa, Adam a um tahsa pa chu, leiya kila pa chu. Lhagao Theng Pathen Jesu Christa thina lhana kaithou pa chun, Christa tahsa hi asem da, asem thah kit na, hallelujah. Hiya hi tuni tahsa ta hi Pathen choi an. Nakhut, kakhut. Hiche hi Christa khut joh hi a. Sudamna hi a hiche hi. Jandamna hi a. Nakamchang khat a nagaosap chu gaosap chang mai a. Ahinla Pathen chapa nagaosap chang lou. Amei ai ta gaosap chang lou. Gaosap chang te. Gaosap chang te. Nang le kei gaosap chan na. Meidil lona ding pa hi ama joh chun gaosap mun chu alua a chu. Ahita Pathen chate mi agaosap, kithi don tilouvin damsel in. Kakipah e. Eingaidam in. Kangaidam e tia. Ipi jeh ham chu, hilai tah hi thilsem thah, hinkho thah. Ti cha thah, nao thah. Christa Jesu a hinkho lhingset in inei phat uva hi. Sopite, i Pakai Jesu Christa bol ban, tong ban. Achonphatna ban. Akitahna ban, athohna ban. Hichu khon le chan geiya ithoh uva ahile, ithoh lhung kei uva ahile, ama kipana chu hi a. Ahung teng le kipa man, aman hin, ahin poh ding. Ihethem a sopite, kipa man hung poh ding. Tahsa pa hi, a cross kiput in, ati chu. Cross ko hile kanungjui na cross pu hen ati chu, aman cross aput a cross, Calvary a, aputdoh phat na, ama tonsot hina eipeh uva, ama lhagao eipeh uva, keu hilou tahsa jong hi. Lhagao Theng Pathen in Pentecost ni, hi pengthah ni a, Christa tahsa a, asem thah kit phat na. Hiche lai a cross pute kiham kiti pa chu. Hilou jon cross a kikhetdoh pa. I Pakai joh chu hiti tahsa uva hi lalna chang a. Hallelujah. Hiche ta athohna pa chu. Athohna thohbanna. Thohna hi aman. Thohbanna kha. Ama thohbanna jouse abang kha hi thohna ding a tahsa hi. Tahsa hi. Ama tahsa hi eikheldoh kit uva. Hallelujah. Hilai sopi chu nahet chet a, namu chet na chun. Kanunga e, kanunga khang, kagollhang khang, katehse khang ti hi um thei taule ti hi. Kajat chanpi te, kanu kapa te, koi hijong, loi le gol te hiuvin chulai hin khu. Chu, koi hile, koi hile Christa toh hingkhom. Eiho hingkhom hilouvin, eihinkhom sau, Lhagao Theng Pathen jal a. Hichu tahsa thethei pa jong lhagao a. Adam gui pa hi atha avui manga. Christa a thilsem thah hinkho thah ahi. Eisem thah phat in. Eilung u Christa lungput iput pau hi. Hiche hi ama thujopna le, tahsa pa hi aman thohban, ama thoh leiset na thoh bang banga, mi nadem jong nademna pa a, demna thohna dinga tahsa hi achoh a, aneipan athu thu dinga hi, aman hi ti. Nang chu nanga hing helou chu. Manpia chodoh pa a chu nang nahi. Nang chu athil kiu. Acha kichodoh pa ti. Nachodoh pa ding hi ti pa hi. Hiche thina chan geiya hi. Pa lunglhai neo ti chu. Ama kipa man hi. Akoisa amen. Sopi olmo hi. Hijeh chun thutah ihet nauva hi. Eihon. Mi jong ina jonna lampi hi. Ho talou. Lungpu talou vin. Mi hansen, mi hansen talou din. Kamchang khat kiti hinkho hin. Hiche tonsot dai chan kipaman lallukhuh toh san ahi ti pa hi. Nakam uva kona thu jamo pot da hen. Nakam uva kona lunghanna um da hen. Che ta kisei jo aman um cha. Che, che, che. Hiche banga hi kakou uva kaman kape a kachohdoh ama bang kalungput hi apouvin. Kasopite ti pa aman kipaman hi. Nikhat hi meilom chunga hi. An le vana kona hin polhah ding. Hiche chu hin kipaman eipeh diu chu. Huhhingna lallukhuh vang chu. Man beija eipeh nau hinkho chunga hin. Khaile sopite. Olmo louvin. Olmo louvin. Vannoi thil hinkho a. Thulem ho lah a konin jong. Chingthei tah in ti ngailou. Phatah kei um jong ti ngailou. Lhagao kaihoi mite chu Pathen chate. Pathen chate chu vannoi in asuhkhah theilou. Hinkho inei na pau hin. Tujin tahsan na ding da jing dingin. Athupha theng isimdoh ho le ikitilkhou ho jouse hi. Nang le na insung mi, kei le ka insung mi a dingin. Amen. Ka Pa vana mi, koi le Christa toh hingkhom ho chu thilsem thah soh ahitai ti hi ka Pa aloupi ngei e. Hiche hi thu hi mihing kama lut khalou. Mit a jong mu khalou, mihing na a jong ja khalou, mihing lung lut khalou thu. O Lhagao Theng nunnem van vakhu, Lhagao Theng. Nang jal hin. Ka Pakai thu kahe, ka Pakai thu ham kati lai jouvin ka thu hi. Ka Pakai eina boldoh peh jouse. Chonphatna, kitahna, kitihna. Pa lunglhaina kiti aboldoh ham kati chu keiho dinga eiboldoh peh u. Hinkho eipeh u jong chu. Hiche chu ama chu thoh ham kati, thoh hilou joh in. Meidil ama thoh hilou in, meidil kalo diu, tonsotna kakana diu mun aman khatvei thoh a, athoh, athoh chai a. Ama tonsot hinna ipi ama tahsa a eikheldoh kit uva. Lung jong hi ama lunga eikheldoh uva. Huhhingna chamkim kei uva eihuhhing uva. Nagam a dinga hi melma dou thei ta dinga. Natoh ban tong thei ta dinga. Nathohna ban thoh a. Nathina kathi le nathoh kit banga. Thou kit ding kahina pau. Hiche thutah tahsan jal in. Ka Pa tuni hin kitilkhouna. Nalhacha hi jal a kanampi lou na anga kahung ding e ka Pa. Nading soh phatchom lou. Mi polche, mi kitah um kahi e. Nalungsetna jal a man beija huhhing. Ti sese ahi ngamna. Namel a ka Pakai Christa a nangma neiphu uva. Chonsetna angailhat a kan ko teng chonsetna ana vet na namu thei talou. Kei chonsetna jong na vet na namu thei talou. Ipi jeh chonsetna kanei lou helou joh in. Nei chunga neilou va nangman. Ka Pakai Christa Jesu a lung-oina nasem ta a, hallelujah, amen. Nalunga hi, kadam u nalung uva hi. Ka pa, ka phat uva ka thenna pau joh hi. Hitabang lom lom huhhingna loupi kidang tah hi ka pa. Ken jong ka hethem poi, vannoi a kum phalai hi kana sumang in, ken jong kana hepha poi, nang douvin kana pang in Pakai. O ka Pakai Jesu Christa jal le Lhagao Theng jal in tuni in hiche thutah thu hi nei hetcheh a, nei phondoh a, mithi na kaithou a, van na jet langa na tousah na hiche thutah ka tahsan nau hin, ka kho hi van hi lei ka khol jin na hete pa hi. Hiche tahsa pa hi ka nu oi a ka pen dong tahsa, lei a kilapa tahsa Adam hinkho lui, hinkho bulpa chu hita louvin, Christa Jesu chapa thisan a na hin thah kit, Christa tahsa a, o Lhagao Theng ka pa nangin Christa tahsa a na sem thah joh ka hina pau, hechen na muchen ka hitah jeh u hin, natna ka thoh pau jong hi Christa thohna hin aman seiset damlou ka toh pau jong hi, in chen lou chen hahsa tah a ka um joh u hi. Hiche ka Pakai manpeh a chodoh pa hin tahsa thohna dinga um pa, kipa man hi eikoipeh pau, ka muchet tah jeh u hin ka Pa, ka Pathen. Gentheina jong hi, gentheina hin ka sang thei tapouve. Seisetna ho jong hi seisetna ka sang tapouve. Demna ho jouse ho jong hi hepa demna hilou, aman um ahi in. Kipaman lallukhuh chu aman tam ahi jeh chun, thoh angaina pa aman ahi ti pa hi ka hetchet tah jeh u hin na min ka thangvah e. Ka Pa, chonna dihlou, kam phalou, o phalou, mit ha hoilou ti pa hi. Hiche hi nanga kon ahilou hi ka hetchet tah jeh u hin. Hiche hin somlut theilou hi ti ka hetchet tah jeh u hin. Chalam thu goulou chate, van mite chon le chon, iti chon le chon lou ding ham ti chu ka lhagao joh uva nangman thu nasei hi. Ka lhagao vin Christa ka Pakai jenga lhamonna ahol jing thei tah jeh in jong ka kipah e, na min ka thangvah e. Ka kipah e Pa, thungailha ho jouse chung hin Pakai, ahinkho a lhagao tahsa lungput a na malsomna thah thah tong jong ngainomna, thutah halna malsom nang hilchen dingin. O, na lhacha mang in kicheh tah in sei ding, angaina jong kicheh tah ngai jongle asuhing ding Lhagao Theng. Hallelujah, amen. Lhagao Theng, Lhagao Theng nunnem nang louva, hiche akehsah thei, agasah thei ken kanei hi, tha kanei hi. Amahon jong anei hi ve Pa, nangman hiche na thu, thutah thupi hi athah in malsomna thah thah, vangbohna thah thah in, a insung damna hisel malsomna thah thah nang malsompi ding phat chai thei a hinkho nei koi u kipa thu sei a thokit ka Pakai Jesu Christa min kipa thu ka phong e. Hallelujah. Amen.